Paru-paru bisa rusak tanpa gejala? Gimana bisa? Sadar gak? Polusi, asap rokok, sampai infeksi ringan yang berulang bisa pelan-pelan rusakin paru-paru. Padahal gak selalu kelihatan dari gejalanya. Tapi coba deh konsumsi Giancare Huxi Pro buat ngilangin lendir, redain batuk, dan jaga paru-paru tetap sehat. Kandungannya akar manis, daun mint, dan cakar ayam. Sudah BPOM dan aman dikonsumsi untuk jangka panjang. Cocok buat dewasa dan lansia. Jangan tunggu dulu sesak baru panik. Paru-paru juga butuh dijaga.